confiesa bien el libro. Debería leer más. Tío, tengo un spinner. ¿Un spinner? ¿Eso qué es? Tío, estas cosas que giran, que están muy de moda. Ah, claro. Gira y tal. Ya. Hola, soy Mario y tengo una panza que gira, voy a hacerme famoso. Tío, Mario, ¿qué dices? Eso es un papel. mira. ¿Qué más cosas sabes hacer, maestro? Probemos con spinner. ¡Oh, Dios! Tío, ¿y si dejamos esto y vamos al campo? Que me acabo de meter una hostia cojonuda. Vamos al campo, como lo dijiste. Y yo... ¡Qué gran día hace para jugar al fútbol! Nah, no, que no te has llegado. Vamos a jugar a la Play mejor.